شاشم تبزيت أخدو الزعب واتيلي بارا بشعوتشا واخجا بشاشا بأخبار كوليلوه ناتراجيك حتيد أبارا ويبني قدو أبازا لتيراتور و كولتور إرديكا دا أقدرا بايرمقو خالمات لخيزقو أو عقا ببليتيكا بني أكشات Санкт-Петербурга пны Адуния Базапсуа Конгресс ажылар атқылары регионал құшар айдына қалыз Абазапсуа культура ақылапына құшад. А музыка ца арбар апқитат ах музея пны арчы яқшаран ерапа құдыршауай жы құрцад. Явсы замчы бүж қарчы Черкес Республика уақақуар литературы раз азары ерзін арху амшқу арып қитата, абаза литературы культуры ердекада ақтыра, байырмықу халимат лықызқу ауаққа библиотека апны якушад. Агурай қуайзыра қорқазылы жықлыз апсад гелцири абызжы ахалиха изхирцаз а литература қолапын ағып. Байрамуқу халимат лыхызызқу қарылуға библиотекан хавча, яджам суах республика уаққақуар культура тынхар, цас, корхиабзаку, арцирбіз жақуар ақчара езінарху ұсшарды ақургаши. Абыза литература ахиза қыта якудырша за құлапынапыны ауы ашек ғылыр ячауцынарық рейге қазым излача жаз. Уақытжала ажлар арпақ цараты ағылу абаза бізша ашек ұжыра аз цараку алырқт. Скуша адзап хаза библиотекан хавша епшым айзыраку ақудыршид. Ауай адрайгу узы хиз бергілу а наука, культура аз азаран хавча егер қазым. Чекуна рагер уаққа тұры қырдзац олады ешірдіру ашапшта, джигарта арата ұской ғалар жид. Яусы зәліхан яқ уақытжам шызларчу аншара көр джеша қора зынадырхид. Уақытжа бірамқа халиматлық ұзқу Республика Қаралуа библиотека апыны, абаза литература, абаза культура, абаза арчейра рымчы біз жықылыйд. Ансіз күшар апыны уайшарда уалата арчейра бача бхихекуа, журналистку, артистку, рахи қадуги, чекуна рағалата, абхивачалата, студентку алата, джешаку, джешаку анира кударгалыйды. Ар апыны ихча шарда зқыцуа, книга кур арбара, абар апыны, абаза культура, абаза литература, ерзын хазур сурат козну, ават ртурух взырдыруа, арбара, ават унашыл таят галаб, сынча ядрай гуаз, агуз Виталий, инхараква, арбаб, وخ ابشلاك جي ابزكو كولتورا شتوات نافو حبش شخخوا انت شكشاري ان يا ركورت ارت اشتشاقوا خوا قوصواتا كو بختح شالا غواري ان يا رغوا ان يا ربشتا А библиотека апына база литература злабайу аат штракола елаз аарбара адгалан. Ацри бізша ахчара ауы аша кужра ус апыны маандуама бабызшала акнига куан адзуа. Ариан архар алаша бұждегарта чадырбид алаша ражлара адгаларан хавча. Ари литература клопын апыны книга аат штра епшилу ауыз коша кушау адрыла чажарнызыз кутакцараз алашара хабар аналитика кушара унаша кыззауа Қарча Черкес Республикала адгараз мо журналистикала Георгий Якун. Ряпшай за ракунсиск шаги укшалид, ра уаха квазам вар литература квадр балид, за хчу аба за квирм шпта харги бара хадрай гвитта алашара пна вира тяц, что та вча хазлар скрава кико харуб чужи на сяха хвитта, на буат ку харуб чужи. Бари кавиды на аджукул мачки кипан, цепхки жуквата хкизалам лаздари ряпши занира. Буаса я знак кыза барицу, хохава пши скрываца, А литература клопына урала изным кой бүжгаз ақуцра кой руап, и адзынгыл обан пар арцри бізша дырдырырыныз, ыр культура, ыр турық чахи дырғызырыныз шыртақ хушапшта, ыр джеша қорақ қалыра шатаку. Ари япшу азжытрала ерчіз ахбачар ача жараку асабеку шабыш гуатра азрымата ирздырган. Тимыр Альбина, Ламху Альбина, Бердиев Расул, Қарча Черкеса Хабарко. Амсылмандини жаны хуала, чгера умхауа, тамцы умхауа, зажги уим зарархауа, уқуцра куцкята убзазара тақып. Ауаса зымрай хазляпу ауру чрамзы аан хқарыц аге хақпшра тақып, якум ақуцра куй ауыз куш халым шуш, ауыз бзику рыц ашқай хуш апш. Ауру чрамзы аталым таяк шуа тақпшыл размамз қахарама жуат ача куарса бику, гурғи кулар пшарм шырзадыр галарныз ихяб захад. Ауи апшу зага сюжет апны шапша.
Яусизам чаша усадьба с хизу аж пшерта тыпапны, кпшыл размам, зқахара мачо тачадуку ярылзы за сабику, яталу ауруч рамызияды хота ларпшра деша корза дыргалд. Уз шала газальбина, Казбек Кишмаков, база отдыха усадьба, знак ауипныш саз, гизнам и гуадам да скралид, зитаху ацеку вас и рухмарид, и база пна, заках чаги хакуихум. Аштазам цачай хажуа, مراتي حد اس مرات بحد راس شبقو اتيكو شبقو ابزكتكو جي ديسك دونكو جي شبقو اسكتا راس استقم استرقم استقبي حد ورز وزج فبي حد ارغانيزوات شباي حد او باز اودخا يسركوارت حد بومسيو بيسبات ايتشتا واسع زكون اس سمارت ماجازين سوبر ماركت او اوت حسخرا دواشكتا تام زق حسنجي قرم عرسنجي شكتا بزيتا شرق قارم عرق بيتزا شابو ستي عرق شتي انا ترانسفورمر كو شحت كان من بودي واتواتي هاي وشقي شردعونا زيد وشابوك ساعات بخدوشم يلا شابو الله ترزر سخن يا سخرا زمواجي الله يفنى يفاخ حشتي تاخت يرشباز شابو سبي وشبرا اراغو ارياتش نرغوب شيخ تدرس دي درخمار اغور خد گال رشر دور قرو الارزد زبز شال زدين لاز انات لايبشم او عاتش درگلن ارغوقتتا يتقز جيرباز او سترچپاد انسيس كشا ام سلاب انات لو شاتشن ياك حرابسيتا ريسبوبليكا ريابيليتاسيون كوتاكوا او درانا اسبيتدسكوا ياكو اسبيبكوا اسبيتاتشكوا اسبيكو غري زبجكو او زمعة رلاش حرب شواش تزقح تقلب أو يزدروا وعاء شردعوا شا حدر قلي شردعوا يرتقب يحد سزلنس رلا نحرب شوا أتش بشارة أتش بكو نحر تسواعا يحد سزلنس رلا درب شرنس قارك وقت درفرنس هوا سنترو قبتوك شا زحك قيتا أسابيكو حرسيت ترلا حرب شيد يا سزام تشاشا اواس سبيكو حرصان يشب غاز سبيتا ياز عشق نزوشن سبيتا ياز اوات زمعا رلب شد قاعتي تشات سيدرو ما تشبرشات إشا أزلقي شابرش ترغو بزيتا يزر الزاتا رانشاكو جي أن دزمامز جي إرتسن خكوز يا حرحة أن دزمازة سبيتا عشاكو رانشاكو جي أجبش كاجب زي حرحة تا أواس يمزد نو إش سحوش أويكو بتا السلام أغازيتا ينخوا مرات أوي أريزن أو ياكو بينزر عالز أحراز معاوي حيث أقل أنسيسكوشا واسا زجيا نيرعالي تا رخيرات أوي يتزقلي تواسين خيد أسابيكو يقمار إيشات رلابشت أحباتشاكي أود أدررز شاب جرغوزات رلا كورتا بشركون وقويا لحون وابسارو خاشلوان أواسا الشابرش تيرازنت أسابيكو أجالي كسيحوشم أواسا قمار زواش تخاجز حكوات أخاخوش شردات الحد سبيعون أتقام أواسا بويحة السبيب يحرد خاجر سحت أخب أوكو بيحمرات أقويت تازم قرچه چرکیس پنیت لجاتا جیتن زیک ای حالر زوشت. جاتش خس بغیتارا خیتاب سلش جیتش مزایز لکو قماش تلرد لواتر اکتی ابقیتاتا ای لرزوشت. امونیسیپال رایون کوگی آقلا کوگی یارواس ای حالا لوشت ریاکتی. مارت اجا سان پیتربورگا جورنالیست زاپنا ابازا پسوا کلتورا قلپنا کشاد. اوه دونی ابازا پسوا کنگریس جلرد کلرا اریجینال کشارا یدنگالد. خاچه تاگه پاخی ارگلو سان پیتربورگ بزازا و ابازا کوی پسوا کورا цинхара ربایه ربش دراغون. اخلاپن کنسرت پرگراما ورا دا احرا دا چگی اوز پشت شار دالا یلان. ا کنسرت همش تاگه ارا یعدگل زمعگی یرباز یرعاز لحوارا تا یعرلا نتزلا ازا جازا چیتاوی شخرن سلشارا یمن. А музыка з Араса Яхид Черкесский та гылу Акралюя История Культура Музея Пны я нрало экспозиция. Авай адрай голушт республика Ахизыргаз Арчияуча. Епхаху зани Араша Хаякушат. Асасча республика Ладгара Зму артист Хачуко Мухаммад Ерчияра Аргонета Яхидрюазад.
Амузыка адзы экспозиция цыпх адзына аня дыргалт. Арай арбаб адуне лайпшым ауахакуай адрыса бапуа амузыка амапсымакуа. Абжизла нырца уаамалькуа игех республика музыка культура ашетэшта цараз хат алу аша хвича, а композиторкуа музыкант хорхабаркуа. Уже музейн хавча ра кезу-кезу хуакай арылцыз епшым аршиявча адрай гуалушт. Епха хаватай дыргал зани разкуна дыргаз, республика ладга разму артиста, хореографа, рыбхев адаул корчпара яз азу, асабику адаул асра языз бжева хачуха Мухаммад Яку. Урадала зуз, удрана яхаз, знапака раздычпуз, вот хачуха Мухаммад Япшта, а вот шабгу урадала зуа из хуа, а вот шабгу ахрегута, ари экспозиция пна, يا دنقلوا يا عرنس يا درنس حتى خان أو خزل وقتها حتوقع مجموعة دحرية قد حا تريتي شكل أشكون شكل أشكون شكل بحس بشكون كعادن يا راي حرنس أوقات يدرنس يما عنو تشالجز يام رجما آخرة أبنلا دالغان ودرغانا أبازا أحرا يرغلز ودرغانا أوتيشي كولتور إسكوستر إمين أسلانا داورова إشي يربخيوز وزانسكي رجشن خاوا غسودس نسامبل تانسا غسفلармونيا كراچيوة چركيسي زخزو أو أبنتشن خاوا كمپانياتر تا إستاقن زمعير درنس يرايش إزبوالا وطو أرا موزيس آدزن خاز رجزا أو أرا قوات رزتاقو وطبو يابشكو يحكوز ودرغانا أو راد لزوز معنا ما تسبخيزيت إستخب يردرنس حو عقاشا بغو عبازكو عقرشكو عمغيكو عقبرديكو يردرنس روعا Ани разырцуз наукала музеян хавяхбад занай Марина хачуқа Мухаммад ерджиера ин харабза зарада куачаст. Ани рай адрай гос черкеск ихпахава апхертап хавча ирма джиша хвата ар ерджиера нархара алгахара ко ирздыргуд. Яш тайвата дасуй дыррайта хызды зад а джаваб гияуд. Хачуқа Мухаммад адаул асра язиб жавахса ко ерджиера ги адырбад. Четыре года занимаюсь, мне интересно. Пшискшацита да улас рачазызбжит и сама джешакоп. Епхахава тарца и майру амаль кочерза бжава хаджук и тарца и харбаргу ахасид. Харб хавгич параша таку зимва ахайху тяхир бид. Яш тайвата истақыз зимва ада улас ра алкаара кочерихе дру азар нисрылшад. Хасуқа Мухаммад у ақиб хазар мағым кодарар бжигаши шырыму ада улас ра шатақуге ау ишакху ахалыгад. ورادن رحواجی، آنعاحواجی، особенно коллектив که танцевальный коллектив ورادن سوکو، اوی یادم که ریتم گید، قبضگی میرات ورادن رحواجی، آحواجی رت روس میراخید، گاشت نخید، پاپاسورا، اوی یادم استن، وجه А вот у Сварадзе Зухова и Гушар, и Статакопшта, и Ахаги, и Гушар Копшта, и Гизичку, чтобы быть ту. Таш нахрит. А сцена пнегягузники, а хайра пнегягузники, шпарху, обишу. Хачуқа Мухаммада хореография нархараги и хат чердата ялап. Эльбус Халюа ансамбль апна фольклор ахуша кокошара амхаджир кур ахуша иргылд. Ауэкум гоге агралю ахра театр апна оркестр дрылата даул дасид. А даул корчпаралаги их изергад. Из гопа хады первого того эпохота урока проходи ахыздваш. И бары эпохавата ауги история проходи. Абаза корпны алагат. Шердала абазара, шердала хашти узги. А музыкант Хаджуқа Мухаммад үгінзеки хын ғазижа метра гайнадзава ахарапны рца яурата даул тшасызла сертификат емап, ауи бжсахат кырва цала даст. Сай асарухта
يا واش تقسموا حال رمضان باروك زجدري بزيتا مع المينيستر ذات نخون الزياف كان عايا عن موسكوا الزياف كان عايا عن يرى زجع سميحو تا شو بغيس انيسان يشتيد زياف كزروحو اسمعنو ربان شبوا شاسوا И за 10 дней телефон не созвался, хнай, дрэк-брэк, гумбаши, а ну, верхние, марум. Оказывается, и пшаумца республика, а вэп шаарамата, а вэп наалархт. А воздух дачаб, у нас вэги чувствуют, у чпи, дешпасара. Воздух узмухаваджа кушая. Вот кое, ямщица степанда. Человек был у нас сжертвенный, я дыраю, да, в Москве организаторка. Человек был. Считайте, и Санхаб уже, и условия, че такое. Первое, это хусахатка асарха. Почему хусахатка? Вы адунепны, перу давата. Это и инструмент, и ударный инструмент, хусахатка дастарха. Значит, вы у Япхахарака хусахатка. Я ваш читал, такие филармонии, жамшик, мушахадзес, сава, саат, гисергу, наш гидам, как раз отпуск хан. И с дырва зума, и сасвамца, и спарху, с форма стагыл, нам пока дид, что у нас, с атамсвамца, уже полчаса, только он 45-й, только он валашек, и на погиче чего-то уджукна, говорит. Хусаат ксанаса, он достался, как бы, на организатор. Перерыв чипаюха, перерыв чипады, камера, говорит, взрослый, 5 минут. Уже гузас ваш моего дальше. А для чего, что? Если лучше геосеха от России на будущее, на рекорд Гиннеса, вдруг представляют Вахчпустин, значит, 7 часов вот так объем. Узыги у саат квас. Узасвош, он засвош, сказал, я ваш, это камера, говорит, я решен, саат, говорит, я решен. И зима уже, я не цыцхит, уже сцена генерхит, а мероприятие, как я говорю, и колад, ашка, и гихтахит. Сай узыги у саат, сказал, я цыхуй на сердце. Тимур Альбина Бердиев, Расул Карчичеркеса Хабарко. Март Авязих Барасиела, а культура Анхауца и Рымшта еще кугла. Арегурга Вахкараля культура Яхчау, Япшим Анархарако и Рпшилу Ауа, Аднагалайт. Вахчахара студия Дахрайко, это актер, режиссер, Акинджи театр Амара Анаршавио, Копсерген Зураб. Зурабущим Табзита, Шабжихкопа, студия Пнуа Бернес. Айбзита. Я бы хотела таки словас, а раз таку зурабора сердецуата театра пнуван хиди, где у Акмари да режиссер русского я кукашит, ора убзазара пна, аре а культура зинхара глартата я моя. Убзазар тапна сас косвала, я бы обхагла рамаза, я бы ухорукун, чем та са пна сажутит, са гвардит, анхарта сцита. Сахара на Занске его сообщила. А у вас и к сусукам, и к жескусам с Бзазара Абжайха культура сообщила. А вот это Хахава Глар того к Бизму. И что было, это Абзаква Королева театра с Хизета и Хамуауи Хакарайла и о театр, кое арку харку не чап узухю штаи Абгема. А вот Аскушку Руадзала Изнадзе, чшаоцнаха, язухюш из его. Театр... Я урос в Ишрахов, на месте не стоит за Гархида. Абхала Хамвеси, да... Уже Ахмару Амхаджир Курыштала, вы Аргалдж Ахмарид, театр Злакартазги, Яра Уиргалдж Агуаб, Я урпшваша, я бы хавата, я ухмар позову, хотят разных шахат, я анзерша, а уакар театр, а народный театр, из бхава. Я хаму, я аддерва, ахала за завод хаба шараба, а вот я ахнабезар за захаргива захахид, пхала хатид уже, а вот он какие технологии, какие
زوجز لايك уже انترنت يوتيوب اكنو تالتا ازلاق حتى زي اشتي وجه حقمار وتعبوزات وزات ربشوش يرجي زهرة لبقال حساز ويوزبوش زوشي زبيد زرابورا اكتور تاجي وعقمار يجي وريجيسور او تا عنر خارق رتا يوزار غو نوكارا وما ومقعد باقي وزات سابش تبزي وبوما باقي وزات سابش تبزي زبيد يو حروقن زكلا زجرالي نرخاتا سكزينا مخوش زرزد يو حروقن اكتور عقمار يناقوز لغي بجيزبون اوي لا حرابش ذاتي اولنا تسوى اوي يا عقمار يوم قوز جيجا يكون عشم زنك احطا وعقماري زنك ورد حبيتو عقماري زجي حاشا على خير الله جي زك هو نبخة وبارة وريش عوجن لا ريجيسور تود قال طبعا نرزنا ورزوا جي عوجي تتشابوت عبا جبشم أنا جريجي شابرستا بيزبيد أنا جريجي شابرستا سربان زوش بيزبيد أو ريجيسور تا وانا دن خالوا تيما تا وزدن خادل وزدن خالوا شرط بزيو بوارد أو قاعش نخو أما وعقرترخ شامبرستا بزيزبيد شامبرستا سيزقوسي تشاردقي اوي حواقر تروخ عرباوة عصر برا عصتاقو اتيات لقي قزم كينوتا قي قاحق رصلي قاحق لها رصدق بوجه الله يبزير الله حريس بوبوليك ابنا كينو وسكي شوات ناخي اوجي اهو حشرا قي تاقم وجي حد لها تاقم وجي حزقوس لها تاقم ورا يبقى خواتا بازا بزشالا ويقرخز فيلم جي والان ويشابخا يعونات يش باو بورا اوي بقالا جي راى حريس بوبوليك ابنا موسكو بيتربورغ اعتدت يقزخ كوزجا انا وتربن جيت قزخ اوي ابازا كينو يقح خزوي يبقى خوي جوس مزسبنا زك زدروت زك عسقون رات حد قل دو وس شردا لك سر سخراد او اجي شردا ساخت او مش تحكي برا انا لاي كوربنا رقتي قحخز او تشالنج او اساس كام قمر دو يزرقل كوز قوالا قتا تقوز سرسن سادن خلوان او اجي در شرد عساق دي او حلوك ان او حزسن خاكو زمرا بروفيسيانالا يا عقمار كو راكم كو اي عقمار كو ردن خلوز ساساقن او كتا وخشالا سدر كو او ازن ارخو جماجم وشيكي سزوب جوشا بشرداتا او اسا حالاقة حنخا حق اخرى تاقب او اسا شزبي بجي ايتو خواتا جي كولتوران خالشارم شيزن رخطة وزلراي حوز يا حبز وعقا كولتورا يبشلو وزازرا يبشلو وعا حوز وكرزن ورخرشتا هذا ما كيس رايح رستقب كولتورا يبشلو وعقا غير تخم يجير قزم رخيرات وعقا وهي ترزن سرخيتي راس عيد كولتورا اخشرا ينبوز لغي حزب شجوا اخشرا كولتورا اخشرا كولتورا اخشرا ايدي قزم يحشبرا تقوح كولتورا حاج امسو تي وزا حخرا تقب كولتورا وزا حخرا قز حاج امسو حن خرا تقب زمعجير زستا قب يناك وزلق جي ربو قطتا ربو سقطتا يقرغي و ربو سياد قلتا اوسا تقوين اندر زرنس الله حتو زراز خد زراب أبشرت شاي عشر قوالا شخيد وخجا ستوديا تحسس ان اكتور ريجيسور قبصر جان زراب مارت أجا غروشكا كتع نرشارة بنا أريع نرشارة يالانك وغروشكا قطر تبنتام على بازينسكا بزحابلة كتكور بنا أسابشن خرقوا أكشاد أرتكت كو يعرض أرجو أشتا كو رزك ريال تخطسكي دوجي أبخرتا سبيكو أكت أدمينستراتيان خالتشا أكت كور بزازعتشا يرواسا وخجالا أكت عنرشارة أشتا كور بنلا يزالخم أنشقورا كبسار تكو رزرلا غروشكا كت عنرشارة يزالخوا تيخنيكا أرتن خرقوا يعلانا تركت
Грозный калапныс кушуяжи загдзайту ачкун шаркутала хуйта баграла из КФО абхагалара акшат. Анкокрокор арбара кола ахкарча черкеса бакавча джаз медалькой ауи копсарген расулы атекад. Россия абхагалара абшпутевка к дженымбе амаль тамбе зрет и гичагаров ануар и атыргад. Епхахауа уалагат эхпахауа за гыларта куатыз газы спортсменка хуйтна арнат апрель мыз Якутск якшуш хуйта баграла Россия абхагалара апны и акумарарныз Бакачаги, Аватр Бжайчаги, Харайфахит, Хабхахьялаги, Адахирагуа, Ршардаст. Аула Хабаркула Ялох Натрал Харгид, а канал от Шамрба, Дакиха Кокла Хефир и Бахава Акоша Пшарнас Шалшушт. Синоптика хабар шахдрадзавала уахчах республикала шибжан ахава жух градуск зайпхушт. Ац хабхара ц градуск инадзушт. Апшала сыра секундка уадзала хметра инадзушт. Абаза районла шибжан ахава абхара жипш градуск инадзушт. Ац хабхара ух градуск инадзушт. Секундка уадзала апшала сыра пшметра инадзушт. Черкесскла чылна ахава абхара жух градуск инадзушт. Ац хабхара ух градуск. Апшала сыра секундка уацала хметра генадзушт.